Hey guys, welcome back to my YouTube channel. Khoi uthilo, khoti pale eta khok lagise. Rati ekhu khua nai. Ekhane eta khok lagise thabilo ki bata bano. Eta bhat ase rati. Thabilo ei bhat toke rati fry kori pale ekhane ke khau. Eta iyate bol hoye ase full kobi alu bol hoye ase. Tar bisot eta aro eta khini loise paleng khak. Tar bisot pyaaz, nohoru, ada নরহিংহ তো ইয়া ফুল কবি বল হৈ গল এতিয়া বাকি নি কৰো এতিয়া ৰাইটো গৰম হৈছে তেল খিনি এতিয়া দি দিম নহৰু খনি দি দিম এতিয়া The PS can be used, no? It's hard to find the reason why. One more solar did this one. Type of solid, yeah, full copy. I look to the beam. Our hearts open in half. Chance to see it all, but them back. No matter what they try, I'll stay by your side. It's you and I. Jadi mau ke komando, enaknya pas minuman pukar besok, pas dua kebo hading, pas minuman hoi full kebo itu pas minuman kai gue bilang, dan besok dia enaknya enuka luksa hise, dia faktu bawa bola gigo, dia faktu di disu, faktu enaknya di dua. তো বহাই পেলাই এনেকে লাগি লো অকমান তাৰপিছত এতিয়া পালেং শাকখিনি তাৰপিছত নৰসিংহখিনি দি দিলোঁ এতিয়া অকণমান সময় এনেকে লাগি থাকিব লাগিব গেছটো অকণমান কমাই ল'ব কমপ্লিট হৈ গ'ল এতিয়া ভাতটো ফ্ৰাই কৰিলোঁ এতিয়া ভাতটো ফ্ৰাই কৰি মানে এতিয়া ফ্ৰেচ পোলাও হৈ গ'ল ভেজৰ যিখিনি যিখিনি বস্তু লাগে সেইখিনি দিয়া হৈছে ফুলকবি আলু তাৰপিছত পানী শাক নৰসিংহ এনেকৈ দিলোঁ ইফালে এতিয়া ফ্ৰেচ পোলাও হৈ গ'ল আৰু এইটো হৈছে ফাইনেল লুক এইটো এটা আছিলে খানাৰ ওপৰত সৰু সুৰা ব্লগ আশা কৰিম যে ভাল পালে যদি ভাল পালে লাইক কৰিব কমেণ্ট কৰিব শ্বেয়াৰ কৰিব আৰু ছাবস্ক্ৰাইব কৰিব নাপাহৰিব ধন্যবাদ